On a longtemps pensé que la communication était propre aux sapiens, à vrai dire, détrompez-vous. L'idée, c'est de comprendre que ce qui nous est propre, c'est la verbalisation. En revanche, les primates, ils peuvent utiliser un certain nombre d'autres choses pour communiquer. Ça peut passer par les odeurs pour certains, ça peut être des gestes, des vocalises, ça peut être des chants territoriaux éventuellement. Les Gelada, pour exemple, ici présents, utilisent quelque chose qu'on appelle le lip flip, où l'idée, c'est de retourner sa lèvre supérieure pour pouvoir mettre à nu toutes les gencives, combiner à ça éventuellement des haussements de sourcils et un certain nombre d'autres petits cris, et on obtient une communication un peu plus complexe. Les lémuriens, pour autre exemple, eux fonctionnent énormément avec les odeurs, et donc ils sont capables de matérialiser leur territoire avec les odeurs, mais aussi communiquer avec les autres pairs de leur espèce avec ce système-là.